adlaw na iabtan akong uran sa kasada. Na problema akay payong ko nahingalintan sa balay, waray upay. Dayon daw la ako nagpapara sa tricycle, waray ako mita nga sa sulod, may danangay ang sakay. Pagsiplat ko, lalaki nga gwapo, kinkul ba ako, pero kay ganman siya nag-smile. Nagpakian na pakunhain man taan amon balay, lalaki nga sakay. Pagkatapos sa itong nga hitabo, kami nga duha nagkasangkay. Namamasyada, nagkikimik, nagahampang, nagkukulit. Tricycle, tricycle, nagkakilala, lugod kita tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nagbungaan at gugma tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nagkakilala, lugod kita tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, salamat nga may uran nga tricycle. Pira na kabulan tingkang kita magkakilala sa tricycle. Waray naman ka aapata, waray ka na magpakita. Nano daw la bisan text la, waray ka na mag-send sa akon. Waray na kung tatawagan ka cannot be reached, di nga ni unattended pa. Siguro may iba ka na nga nakilala. Tricycle, tricycle, nagkakilala, kanda mo nga chicks tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nagbunga ang damo nga gugma tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nagpapatakas sinda mo nga chicks tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nahahangrit ako nga may uran nga tricycle. Tricycle, tricycle, nagkakilala, lugod kita tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nagbungaan at gugma tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, nagkakilala, lugod kita tungod sa tricycle. Tricycle, tricycle, salamat nga may uran nga tricycle. Tricycle, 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 tricycle.